Baba. Vbọ khin? Wẹ ma bẹghe eke ne Osazẹdo. Baba. Ah, ne ọ na gu mẹ de ya fian mẹ na. Osazẹ wa ke wardrobe mẹ, ọ na wa do ẹre sotọ, ọ na wa mu ọgua mẹ ladian mu yọ. Baba. Wẹ de vbene ukpọn vuọn otọ hẹ, vbene ọ wa ya silo ukpọn, vbene ọ wa zẹ ukpọn hia tuorre. Baba. Igho gualọ nian, emwi ne ọ gualọ I ma rẹn. Never, I no thief. Baba, Oviẹn, Oviẹn na tua gbe, I'm looking for anyone. I gha ghe YouTube, ebo na wo Oviẹn a gha tua. A ye emwi ne mu bọ mwẹ, emwi ne mwẹ ẹtin. Ẹ na dọ, ọ ma fiti rẹ. Ọ wẹ ne wa, ọ wẹ ne wa rhie ẹkpẹti ye uwa. Wẹ ne ya mu igan ne ọ na mu yọ. But no fit Oviẹn na nọ. You are sweat, no worry me. Gari. Wẹ ma ghi vbe miẹn, ma ghi vbe miẹn ukpọn vbe wo owa ne u vbe yọ. Hàn? Wẹ ne ọ ke ẹwu mẹ mu mẹ na mẹ, wẹ ne ọ ke ẹwu mẹ mu mẹ. Wẹ vbo ke ẹ mu nẹ. Ke ẹ gu ẹ mu nẹ, ẹvbo ne iran ru, ya dọ wo nẹ. Uwa. Baba, dẹ mẹ. Ya dẹ mẹ. Go buy for me. I will buy for you. Oh, God. You na my good son now. Good. You know say I love you. Yeah, I love you too. Go pull am, make you give am. Yeah. I go buy for you. Baba, you are sweet. Baba, don't no go. Don't no go. Oh, God, talk here. I go. Thank you. I go buy for you. Come, my father, I'll pull for you. Ọmọ ya dẹ mẹ. Ya dẹ mẹ, ya pull, ya pull. Thank you. Ya ke enu mu nẹ. Oh God. Thank you, sir. Yeah. Ya ke enu mu. Wẹ kpọ, baba, baba, good person. Ma nọ a. Sazẹ. Sazẹ. Avbe gban ọmwa ne ọ mu wẹ rhia. Lele, lele, ọmwa ne ọ ya ke gban, avbe gban nọ. Ọnise. Ebe kpọlọ kpa vbe owa na, ọ khan mẹ. Egbe wọ mẹ. Wẹ ne ọ ke mu mẹ. Egbe wọ mẹ. Wẹ mi, wẹ ke ti gua ita no kugbe. Ah. Talọgbe. A ma rẹn ọke mu nẹ, de ne a vbe gban yẹn. Sabies, this your hair don dirty o. And na make me wan lose am so na. As I just lose am so, you just go wash am. Ya ra ẹnẹ ban ya kpẹ. Sabies, dey teach me small small na. I wan know how to speak this Benin well well o. Ẹ mẹ ma wẹ, ọ sẹ mẹ na zẹ nene do ma wẹ. Ah, wetin I come say? Ẹ na zẹ nuẹ sẹ, you know, yeah, your ear no lock. Ọ wa lock. Who call you for this matter now? Na so they say they greet. You don't get respect. Abi ẹ sa wẹ gbe. Ah, uwẹ aziobọ yọ ma wa, ọ mẹ gbe wa aziobọ yọ ma wa. No be tell me calm down. Mo kpia wa, yan okhuo, after my father departure, I take over this house. Ikulu. After my father. See what? Hey, see what take over us. Ẹzẹ hiọ erha mwẹ to. Rubbish. Ọni rhie tama wa, let me sit down. Iwe ma guan, ẹghẹ ọtẹn, ẹghẹ ọtẹn. Eni bẹghe owa na, wa ko bẹghe. Wetin you dey see? Oh. Wetin senior man sit down dey look? Small pikin stand up, can't see it. Wahala for senior man. Wa italọ ne la wa. Uwa mwẹ vbe gbuẹ nẹ. Eni ta na, ọ ka bọ gian. Mẹ. Yeah, na you touch well well. Na me touch well well. Yes. Make I listen well. First of all, iyọkpa ni ma rẹn owa na, I mean your mother, is close to death. That's me. Sleep. Vbe ọ lọghọ nọ na yi? Vbe ọ lọghọ nọ na yi? Shut up your mouth. Hey, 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 na mommy dey talk to like that. No, sister, make I teach her small lesson. Na ẹghẹ ẹrẹrẹ ma gba. I go shout tell me mommy come. I now tell mommy say you saw say she carry HIV. Gẹ yan ta na. Nwona, ọ wẹ you HIV. As more you know. No, no, wetin you talk, sister, you no tell me wetin you talk. Iye mẹ, ọ wa wa rọ kpẹ yan na. Iye mẹ wa ya ghi etu eki wẹ, etu wẹ. No, sister, na mommy I dey join na. No, sister, no. Wa ya rẹ mẹ. No, sister, no. Shey you see wetin you cause now? You see wetin? I be your, if you see, I no fit even knock you now. If I say I slap you, go you die for here. Ma, you know say I don kill my brother. Gay! A training here. If I rock it on you. Rock it on who? If I rock it on you. Rock it on who? No! Come and rock it on me! Come and rock. Where are you going to? Nonsense. Rock it on you. Nonsense. Na you no complete, na you wan rob person. Ibe. Ọ i vbe kpẹ, ne ẹ vbe miẹn egbe sẹ. Ọna ne uwẹ na wa rhie owa imẹ na. Na wẹ ne I vbe sẹ owa wẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ, ẹlẹmwẹ ọvbehe, iran na wẹ utu mwẹ gha ghi sẹ ọkhọkhọ obọ. Ọ bu na rẹn ju. Ẹlẹmwẹ ọvbehe ọtẹn mwẹ. Owa mwẹ, ẹo, Osanobua ne ẹ gie owa ọmwa yan ọmọ. Erha mẹ. Owa ọmwa ghẹ vbe tọn ọmọ. Oko. Oli hiẹ te oli hia, ẹdẹgbegbe, ẹzọ, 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 ẹzọ. Ewu. Ha? Egbe wa wọ mwẹ. Ẹ na, rhie, a wa ye umwẹmwẹ rhie evbare nodẹ. A ye umwẹmwẹ rhie evbare, umwẹ ma rrọọ. Ẹ te wa gbe, umwẹ wa do gha fian vbe ọkpan. Erha mẹ, avbe mẹ gbe vberriọ. A rhie ne ọ zẹ umwẹ yọ. Igho, ẹ na igho wi, akhuẹ igho ghi wi. Ẹdẹ nọkpa, emwi ughan hia fẹẹrẹ, eya ghi wa sunu. Gbudu, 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 ita, ita, lọ, ta, lọ, ta, lọ, ta, lọ, ta, lọ, egbe wọ nọ ọtẹn mwẹ. Ẹ? Baba. Ọ, unu okpia ọre wa rọ wa rhie ẹkpẹtin ọvbokhan mwẹ, ọ ya mu ukpọn, ọ wa mu ẹwẹ, ọ wa mu yọ. Okhun. Mẹ ma tama ruẹ wẹ, ọvbokhan ne iran ni miẹn ẹgba ni wa rre ni, ifo ya ma be mẹ. Iran ya sẹ egbe, even, ma wa tie, ne okpia ne ọ rrọọ Osazẹ. Ọni, eta, ẹghẹ, ẹghẹ, ya tama ruẹ wẹ, ọvbokhan na, gie kpa ye owa na rre, vbe ẹre emwi ughan gha sunu, ẹ na, na wẹ ta na nia. Ẹ, wa mu ẹvbo okhuo wa mu. Ọ yọ ọvbokhan mwẹ. A ọgban nọ ni ya. Ọni kọ wa na ọgban nọ. Ọtẹn mwẹ ghẹ egbe wọ mwẹ. Ẹ, ma vbe wọ na, ẹ na baba. Ẹ nọ. Ẹ vbe sẹ kenu ye. Khama ẹvbo ne ọ rrie. Ne ọ kue vbe ibiẹ ọre. Wẹ sẹ. Ẹ do miẹn wẹ, emọ na vbe do viọ ye owa. Ọ kha vbe do ru lighi, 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 lighi. Ẹ ya yọ gbọdẹ, ya gbọtẹ mwẹ wa. Te ọ kpa rri evbare mwẹ na khin na. Ha. Ọ ya rẹ zẹghe ya uyan yan yan ba na. Ọ suẹn khiẹgbe. Vbene a vbe khu emwi, ọ ma o. La wo wo, gu mwẹ transfer ne okhuo na. Account number, erriọ nuẹn na, erriọ nuẹn ne odẹ. Gu mwẹ transfer nẹ. Ẹhẹn, nene account number na khin. Ukpọn ni ne ọ ma mwẹ eni, ne uwẹ jọ na obọ na do. How much? Abies. Abies. Ọ wẹ mẹ tie na na. Ah, ọ ma a tie, ọ ma ma khuẹnniẹn. I ma na khuẹnniẹn wẹ i tẹ mwẹ ne uwa ta. Tẹ mwẹ ne uwa ta. I don transfer the money. Okay, wẹ sẹ. Emwi ne I ho ne I wa do ta vba na khin na. Irẹn wẹ baba ọ wa ma o, ọ wa rhie fo ye ọmọ obọ vbe ẹdẹrriọ. But ọkpa nọ, vbene ọ i ye na, I ho ne uwẹ, deba Glory, deba Juẹ ne uwa rrie igue. Ma vbe ọtẹn mwẹ ma khian rẹn jọ owa erha mwẹ. Eh? Wetin you talk just now? Eh o, wetin you talk? I know say Igwe mean village. Abi Aunty Abies? Eh, okay. Make me, Sister Abies, and mommy wey dey train all of us for this house, make we go village. Sister Abies, I go slap person o. No slap am. See, eh, Glory. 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 Do you know that you are a very ungrateful human being? Wẹ ma bẹghe vbene uwẹ wa zọ na. Wẹ ye siọnsiọn siọn. Wẹ ghi mẹ. Wẹ ghe face mwẹ ghe. Wa sa mẹ ye emwa na, ọ wa rrọọ, ẹ kha ra kua. Ne uwa ya rrie ighe baba. U za o, u ma za o, de nọ ye na na, mẹ ọ ne uwa ya rrie igue, ma vbe ọtẹn mwẹ, ma take over. Okay, ne ima vbe ya experience igue. Yes o, wa ya experience ẹre. Erhan ne ima gha ro ighogho yi na, mẹ ya na sie na, I ho ne uwa vbe ya experience ẹre. Wa rrie igue, wa kọ. Ẹ lele talọ. Ẹ, ni, gi ẹ do vi ma rrie ne ni gue, ẹ lele talọ. Aunty Abies, why you dey hold me? Yeah, eh. Why you dey hold me? Make I kill somebody. Yeah, eh. Eh? You say my mommy go village. Yeah, you say my mommy go village. Who dey Glory na? Glory. Ya gbọ ma wa, ẹ nọ ya nẹ mẹ. You wan kill me? I say no, no, say I no fit Glory. You no know say I fit craze. E baba gha vbe ho ba. No, sister, you know, because of the Ọnise, Ọnise, Ọnise. Why go see my mommy go village. Ọnise. Na talk dey talk. Unu ọ ya guan. Ọ ma sunu. Ọnise. I carry my wig before you cut it from. Ehe, la ma mwẹ e top ni ba. Ize yu wa e. Ẹ da, ọ ma khọn mẹ vbe na, dede ne ọ khọn ma, mẹ ma gbọ ma wa nẹ sin. Ni sẹ wẹ, a mẹ mẹ wa ni, te mẹ ni a ta nẹ. Old cargo. Mudia. Ghe ne ọ ma jiẹ. Ṣé a talk am? Eh, who tell? Ghe ne ọ ma jiẹ. I'll call am go down. Ghe ne ọ ma jiẹ. Benny, Benny waist. Wẹ ma bẹghe, iran vbe ọtiọnrẹn, ẹdẹ ne iran ma gba, emwi ne iran ta de yọ, ọ wa. Ọ si emwi na lele iran ta lọ. Sister, that old cargo funny o. Maybe na that colour wey she put for head, na dey deceive her brain. See me, you, mommy, make we go village. Ah, Ọnise, mami, me go tell Baba o. I go tell Baba wetin she talk so. Eh, unu ọ ya guan. To come. Mami. Sister, sister. Eh, like ọnọ na, eh, like ọnọ na. Baba Radiant. Eh. Te a gualọ wẹ vbe owa odọ na, u tota iba yi. Eh, wa ko rhie ẹho vbe edian na. Uyo. Baba. Eh. Baba. Baba, iyo kpataki ẹre I wa mu rre na, wẹ ne ima wẹ, ima wa tae. Ma zẹ okugbe. Wa ma. A sẹ erha vbe ọmọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ne ya tian o. Baba. Baba, emwi ne I ho ne I wa ta. I ho na miẹn wẹ, vbene uwẹ rre agbọn na, ọ sọpo ne uwa gha emwi wẹ, uwa gha ẹre, uwa mu eya, uwa mu ne ọtẹn mwẹ nẹ, Osazẹ. Wẹ yan ọkpa ọmọ okpia ne u mwẹ. Ọnii ọ sẹ ne I na bu wẹ a dee. Uwa gha emwi. Wẹ ne I wa mu ehia nẹ. Eh, u tama iran na, because wa kpa mẹ ban, u ma miẹn ọvbokhan wẹ ne ivbi ẹre. Iran rhie emwi rhọkpa si ima obọ. So, ọ sẹ na wẹ ne uwa gha ẹre na, wẹ ne uwẹ rre agbọn na. Ọ ma. Emwi ne u ta rẹn, I biẹ ne u zẹ. I wẹ I biẹ ne u zẹ. Ọnii wẹ ne I do tama wẹ. Uwẹ si, e gia fian ma rẹrẹ fian ye evba. Okay, baba. Ọ ma. Ọ ma, baba, wa wẹ u tama ima ẹdẹ ne uwa gha ẹre o, so that imẹ ke na ẹdẹrriọ ni, I yo ẹre, ne iran rre owa. Ọ ma, I wẹ emwi ne u ta ya, emwi ne a vbe ya tie uwa hia hẹ. Okay. Uwa. Iyo, baba. I dobọ ẹdẹrẹdẹ vbọ ni. Talẹ mwẹ rre evba. Okay. Wẹ si orhiọn gbe okhian wa. Uwa. Iyo nọ. Baba. Ọ ma. Uwẹ sẹ, iyo kpataki u mu rre. Ẹhẹ. Uwẹ sẹ. Baba. Kẹọ. Yes, sir. Kẹọ. U rhie evbare nẹ a? Ẹ, iye nẹ. Ẹhẹn. Gbe wa o. Iyekọ. Mẹ ọ tie wẹ a die ma. Ọ mwẹ iyo kpataki ne I wa mu rre ne ima wẹ koko ta, zẹ vbe iye vbe ọmọ. Ẹ ta tota je aga ọ a ghe. Ẹ o, ẹ o, ma ho ne ọmwa vbe họn. Unu guan ni mẹ. I gbe baba guan nẹ vbe ẹdẹ, mẹ dọ gu wẹ guan nẹ o. But I gu ẹ guan nẹ. I na khama wẹ vbene ọ rre agbọn na, ọ ke kpa, ọ sọpo ne ọ gha emwi rẹn, ne ọ mu eya, ne ọ mu ne ọtẹn mwẹ Osazẹ. Ẹ na vbene I do tama wẹ ne u gu mwẹ vbe gu ẹ guan, because mẹ vbe gu irẹn guan nẹ vbe ẹdẹrriọ. U tama erha nẹ. Baba, u tama erha nẹ, why you go dey je tama mẹ? Ẹo, wẹ ọvbokhan na, ọ sọpo ne uwẹ vbe gu imẹ vbe tae, so that ne obọ mẹ ke na rere kẹ. U tama ẹn. Ne imẹ ya wanrre mẹ, mẹ miẹn egbe ẹdẹ wẹ ọ ma rre agbọn, ọ gha khuẹ, ọghe ọka wa họn ẹn na. Ẹo, ọ gha re o. Unu wẹ na wa họn ẹn na. Since u tama ẹn nẹ, ọ ma dẹdẹ kan mẹ, okhuo na rhie owa mẹ khin. U rhie ẹgbẹe ẹre wẹ a ghi wa la, tama ẹgbẹe ẹre, wa do gu mẹ rinmwian erha mwẹ ne ọ gha khu ọ ke kpa rrie ẹvbo na wa. Ọnii wẹ te imẹ ba. Awa, ẹ i mẹ mwẹ. Ma kpa vbọ. Ọguọmwẹ egbe kpa. Wa la ẹrọ o. Ne imẹ rẹn vbe wẹ Osazẹ ọmọ okpia kpa ne erha imẹ mwẹ. Eh? I vbe gu erha mwẹ ne ọ rre ọguan vbe ẹdẹrriọ ni, ọ ma vbe wan mwẹ, vbene I te, vbene I guan sẹ, erha wa gbe ituma yọ mwẹ, ọ na wa wu eghunmwu yọ. Te uwa like ẹre, wa ma like ẹre o. Emwi property erha imẹ, Osazẹ a khian viọ ya na, because irẹn ọkpa ọmọ okpia nẹ, ne erha mwẹ mwẹ. Ẹ ne uwẹ do na, ọhọn otu asẹ fua o, ọhọn uweghe gbe fua o, mẹ te ẹmwẹ ne imẹ a ta nẹ. be that? Na me. How far? Queen. Oya, come, come, come. Wetin happen? See, as I dey so, I dey vex o. I like, I dey vex for you. Ah, ah, that useless client wey you give me, e no pay me o. E no just pay me. Wait, wait. That man no pay you? E no, I come dey lie, you pay me, I come meet you say you no pay me. I dey vex o, truth o, I dey vex. Queen, abeg no vex o. Na my sister na him give me that client o. As I get another one, I say make I give you that one. Me go another one. I no know say e no pay you o. Abi you tell am say na free I dey do? No vex. As, why that man do like that na? You no give me 50 kobo. Hey, na because of you make me just come o. I know say I go come meet you, and I no know how you wan take talk to me. I no dey do free. My money, you collect and give me. No vex, no vex. I go go meet my mama sister. My mama sister know the man well well. You go give your money. Better, because I no give your money. I no gree. I no just gree. Oh yeah. Good afternoon, ma. Yes, ma. No carry. You go hang plenty, plenty, plenty. You wanna know more than that for me. Bẹki ne uwu do yi da fo. De ne ọ yi kan wẹ wọ? Eh? Eni ya ma rhie ukpẹ yi. Abi wọ iye nẹ? Wọ iye nẹ ne a nọ ne emwi ma ta. Ẹhẹn. Ẹgui. Ẹgui, mẹ ghe ọ sọnnọ wẹ. I te wu uwa ghe vbene uwa eva ya guan de ẹzọ nọ, ne imẹ ke na vbe hu ọfurre yọ. Ẹgui, mẹ ghe ọ sọnnọ wẹ. Sokpan ọ zuọ, ọ nẹ emwi ne a kọ ye ọkpẹn odẹ, ọ zọ nẹ, a ria fẹfẹ dẹghẹ. Emwi ẹzẹ gbinna vbe okhiọ, a gbinna vbe okhiọ, ọ gbinna ladian desu ukpo. A họn rre. Ẹgui o. Queen, abeg. Abeg, no vex. I go talk to my mama sister. My mama sister know that man well well. That man dey craze wey no give you your money. He go give you, abeg, no vex. No be this one wey you dey beg so. No be the beg wan give me my money. I know. Anyhow you know say you wan take talk to your mama sister or the man wey go take give my money, collect my money complete and give my money. I don tell you. Ah, you don do now. I don tell you, no be this say I beg I wan collect my money. Everything dem dey vex put. I don tell you. Oh God. Dafọnmẹ. Dafọnmẹ. Wẹ wẹ ẹghẹ hia. Ibiẹka na ho ne iran do ya mwẹ khian ọmwa dan, na miẹn eke na do kha wẹ, te ima gualọ iran vbe egbe, ra wa ghe ne iran na rhie ọmwa vbe ehe nọ. O te khian ọmwa dan. Vbọ khin, vbọ vbe sunu? I wẹ ne I vbe rhan evbare ota na na rhie evbare. I mu wọn mwẹ ye rhan, wọn mwẹ je vbe na ghẹ ghe otọ ye kpọtu. Emwi uwu kpakpa vbe rre uwu wọn mwẹ. De te iran sa o, vbene iran ru ẹre o, a gbalọ yi o, iran na otọ amẹ iran na tueba wọn mwẹ. Wọn mwẹ ye so ye kpọtu vbene a gha hie ohuan. Iya. Emwi rhọkpa ye ru wẹ. Emwi rhọkpa ye ru wẹ, iran na vbe tua mẹ ba ẹre. Amobọ du nana. Nene, wa wa nọ wẹ amobọ du nena na. Ọ ye na miẹn wẹ, uwẹ khian offend mẹ. Because u khian kha wẹ ọmwa ne ọ du ẹki na vbe owa na. Orhunmwuda vbe rre owa na, ma ni ka rre owa na dẹ, wẹ vbene owa na ka ye ẹdẹ, a ke do miẹn iruẹ ne eva na do rre. Hẹn? Ma, emwi ne iran ru, ẹ i te wa kha nian wẹ, ne wẹ, wa ghe ọna nọ, na nọ, iran ni da rre nọ, iran ni ka rrọọ nọ. Ẹ ya tie iran ya fẹ, ne I vbe gu iran guan, vbe bu iran ọdẹ ne ọ khẹke. Wẹ uyinmwẹ na nọ, emwi ne ọ i wa sunu na, I ma ghi rẹn vbene ọ ye, irẹn vbene iran vbe ru, ya gu iran guan. Ha? Wa gu iran guan. Ya gu iran guan. Iran ye uyan uyan. Ukpọn ya ta ye vbe uvbo vẹn ne vbe ugbẹ, iran na ya gba leke yọ. Ukpọn bu, ukpọn gbọn ne owẹ mwẹ kpẹti. Iran viọ ladian na, scissors giagia ya ye otọ. Ya ghe ọtiọnrẹn nọkpa, ọ rhua rre ukpọn ye otọ. Ne ọ rhie evba khuẹ ne ọ do ọkpọn, iran na wa balekẹn, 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 a na balọ ye uwu ukpọn. Mẹ ọ ghi wọ ni, abi wọ ghi wọ ni na mẹ, dọmọ vbene ọ rre owa na ne ọ do ẹki na yi. Ma ya gu iran guan, emwi mwẹ iran ya khin ne ọ rre owa. Iran wa ma ọka rhunmwuda ọkpa nian, vbe ọna nọ, ya gu iran guan. Oh, Osanobua wa vbe tie ọmwẹ na. Osa vbene I ka gha zọ vẹ ẹre nọ, ne ọ do ẹki na egbe. Ẹdọkpa, ẹdọkpa, ẹdọkpa. Wa tie ọghomwẹ na, baba, wa tie ọghomwẹ na. Ọmọ ni sẹ ne u la owa. Ya gu iran guan. Ọma. Ya gu iran guan. A dia miẹn emwa na. Wa wẹ emwi kpokpokpokpokpo emwa. Iba wa ru ẹko ọkhọ dan ni. Osanobua ye ọre ne ọ ye obọ kan, ne ọ rhirhi a khin. Ọ ye obọ kan iran orhiọn, obọ kan ne ọ khian orhiọn. Ẹ i khian gha nọ. Gbe wa wọ mwẹ tẹn mwẹ. Hàn? Gbe wa wọ mwẹ. Ya miẹn igbinna do wa. Ọmọ na mwẹ, uwẹ do. Wẹ khian i rre do vba mẹ vbe owa na o. Ya rre ẹmwẹ mwẹ. Ya rre ẹmwẹ ni kpa. Egbe okhian mwẹ yọn, I ghi sẹtin, I ghi sẹtin. Mẹ na ke ma na wi obọ, I ya wu egbe, I ghi sẹtin, egbe wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ, I wẹ ne I wa tama wẹ, u khian i rre do vba mẹ vbe owa na. Ikpọnmwẹ Osanobua wẹ I mwẹ owa. Erha mwẹ mẹ, iye mwẹ mẹ, etẹn mwẹ mẹ. I sẹtin talẹ mẹ, ẹghẹ hia ya yan na gban mẹ. Ya rre uwu iran do vbe. Lare, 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 lare. Lare, wẹ vbo, wẹ vbo. Wẹ vbo. Ọkhan mẹ, ọkhan mẹ, ọkhan yi mẹ. Ọ wa khan mẹ piara. Wẹ ghi so wa, lare, lare, lare. Ẹ vberriọ, ẹ vberriọ nọ. O bi ọmọ esi. Gẹ. Ọ wo wa khian, khian ni ya ta, ya ta. Ki wẹ ne eva na, ni na viọ ki gu, nọ ki guere na, ki mẹ ke mọ. Wa zọkpa. Khian, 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 wo wa na. Amẹ wa na ye gia mu na rre gia rrie owa ghi nọ. Ọ ma khian, wo ya ta. Ọkhan mẹ nẹ na ta ẹre. Ẹ na yo ta, o bi ọmọ esi. Good. Ita. Duva, duva. Gay! Gay! Imata, when Manchester win Man U. Don finally happen now again. No there, the Barcelona wey gbe Barca. Now is Manchester Man U. Oh, no God. Over set now. Me, all deliver street there. All of them will bottle on me. Good. Good afternoon. Good afternoon. Please, is your man inside? Where? Your man. Your man? Your man. Your sister. Is she around? Oh, ekena na de han ma. Ọ te de han ma na, mi so de. Uwẹ, wa de han ma. No, I said Iyoga man. Like your sister, is she inside? Please, can you please call her for me? Iyoga man. Whatever. Please just call her, please. Daddy. Oh God. Eni otọ mwẹ, ẹ ti ta ni. Ẹ spoil. Iyoga man, han ma, han ma, han ma. Wa miẹn. Me, I go call my sister, come for you. Please, can you please call her for me, please? Then eni ya tama ẹghọ tie, who I meant to say to her, that call her. Okay, tell her that Queen is here to see her. Queen? Yeah. Wait o. Sazẹ. Sorry. Queen, how far? See, your brother is something else. Please, can I see you? I want to see you. Ọ si mẹ wẹ wa tie ẹbọ na si. Ah, sister, you remember, lare, a girl na here, a lady, a woman. Boy, di, ọni bleach, ọni colour, awa. Owe yo, hama, yo, hama, yo, hama. All right, Anita. All right, I'll see you later. Wẹ ma tell me wẹ, avbe woman wẹ lele khian. Gunue, mo yin mẹ. U, ẹni wọn nẹ sẹ wẹ tie ẹbọ na, ọ si mẹ iwe nọ wa vbe do gualọ mwẹ rẹ, ọ wa tie ẹbọ na. Ẹwẹ, iyan ama, ama. Wọ́n mọ̀ ọ́, ẹni wọ́n mú ria, vbene I kan bi yọ aro na, u mu oyin mẹ da mọ rhọkpa. Ọ jiẹ. Dede wẹ sọ ara ni ikhuo ni ma tọn, ama. Nene ọsẹ wẹ na, ima de girl nọ, ima de lady nọ, ima de baby nọ, ọ ye ọmwa ne ọ biẹ nẹ, ọ ye ọmwa. De ghi vbe miẹn ma, ọni kọlọ ẹre, awa. Ẹhẹn! Man U do mu mwẹ ghẹ rria, you are bad person there. Man U win Manchester. Ẹ o, egbe Sister Mary wa wẹ mẹ. Ha? Mẹ i wa je si ye na, I na wa tota emwa na. Ha? Sister, u khẹ vbe wa sẹ mwẹ? I like egbe nena o. I ke wa rhie emwa na si khẹ wẹ. Wa wa rọghọ sẹ wẹ ni vbe Peter vbe odọ, wẹ họn wẹ ne uwẹ dẹdẹ rre, ọ wa rhie ikhan muẹn. Ọni, ọ gha wa miẹn mwẹ nẹ, ọ wa ru vbene a ghe ọmọmọ, ọ gha zẹ ugẹgẹ. Esther ne u mu nọ yọ ẹre nian. Ẹzẹ yi iran ghe ne iran ye iran. Kọ. Wa ye fian, u ka ghọ ya. Ẹ, winna ọghe ovbi ọtẹn mwẹ i vbe ye ghẹ. Uwẹ na, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ sẹ emwa na ni. Wẹ vbe ru? Iwinna ni mu, ni introduce ẹre yi, ọ gha yi, percentage, ọ khẹke ne ọ rhie mẹ. Ọvbokhan ẹre nọ, u tie ẹre tota. De ọvbokhan ẹre nọ, e da la ẹvbo na na. U bu ẹre ude. Ọvbokhan ye ni ehi, okhuo ọba ni nọ, wa ye siọnsiọn siọn. Ẹza u mu ẹre, u rhie ẹre obọ ude. Ode vberriọ ni na, ode ne uwẹ do wu ne do nọ mwẹ. Ọ, I tie mẹ ne I ye guẹ guẹ. Ọ ma ya gu vbe a guẹ ude. Guẹ ude kere kere wo. Ẹza u mu ẹre, wẹ vbene ọ wa da la ẹvbo na na, wa wa ha ẹre. Ọ wa lẹ. Ivbi ẹ ti za muẹn, rhunmwuda iye. Evbare ne ọ ma gha re ẹdẹ ya fẹfẹfẹ, a rhulẹ rriọ. Rriọ wa nọ. Mu na. Ude vbe wọn ta. Ẹ, uwẹ ko vbe a bọ ude. Yọ tẹmwẹ ghẹ. Uwẹ ẹdẹ rre nẹ. Ọ kẹ mwẹ ya de emwi a, imẹ wa kiri die owa, na ọ vbe ya vbe ọkpọn ne ọ gbe iwẹn, ọkpọn ya gbe iwẹn vuọn owa vba. Ne iwẹ ne ọ do gu mwẹ họ enu dẹ, ekhọe ọ ma rre. Kọ, o sẹdi wẹ vbe vbọ? Wa lọ egbe wẹ ya, ọ ye lẹkulẹku, wẹ rhie emwi. Erriọ nọ nia. Egbe ya wa nọ. Queen, I don hear na. I hear, I hear, I hear. I will come. Mama. Baba. Baba. Wa, ẹ wu rre emwa na bu ya dee. Ẹ rhiọn vbe he. Wa tae. Ọ ye ta, ọ ye kpẹnrẹn vbene a ghe yin mọ. Okay. Wa yerre ude ne u gun mwẹ re. Vbe ẹghẹ, ọmwa ẹghẹ ne ọ ma he kpẹgbe, ma do wa mwẹ, na mu iro gun mwẹ, iro ne u do gun mwẹ zẹ. U na wẹẹ, ọsẹ ne I ru ni gha emwi ya fẹ. Okay, property. Okay, jere. Ọ na wẹ ne I gha property. Ẹ jere. Ẹhẹn. Orhiọn eba ẹre na wẹ ne I viọ ẹre nuẹn ọtuẹn. Na sẹ, na ọsẹ odọ nia nẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ rre na, iro nu na wẹ iro kpataki ẹre u mu gun mwẹ, iro ne ọ ma wa nọ. Enu wẹ khian i gu imẹ ru na nian, mẹ mu egbe nẹ. Mu egbe nẹ? Ne I khian ya gha nene property. Wa ru iyobọ ọkpa mẹ, ọtẹn iyuẹ, ọtẹn iyuẹ ne Sister Mary. Mary. Okay. U ya tie ẹre gun mwẹ. Okay, baba. Iro ne ọ do gha rre evba vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ne a ru ẹre sọe. Okay. Vbene iran ya mwamwa mwẹ hẹ. Okay. Uwa, izọla ne ọ dee. Izọla ne ọ dee. Ne I mu ye odẹ, ye ogẹ igbe. Okay. Ne ọ rre owa mwẹ mwa. Uwa. Iyọn baba. Ẹhẹn, ya vbe tie ọtẹn mwẹ ne okpia. Iyọn baba. Wa ya fẹ, wa rre evba. Iyọn baba. Ẹ wẹ do tama ruẹn. Uwa. Iyọn baba. Ẹhẹn. Emwi ọvbehe rrọọ. Wẹ sẹ baba. Ee. Wẹ sẹ. I na wẹ, e si ya o mu rre. Wẹ sẹ baba. Ẹhẹn. Iye. So baba yan ghẹ ni. Ọ viẹ property ne ọ tẹ mwẹ ne Osaze. Osaze na, ọ do a nọ wa. Osaze wo. Saze! Saze! Ẹ mẹ na vbe kiri na, na gẹgẹ joro, vbe na ke yo. Ovbi ọtẹn mwẹ wa vbe rre. Yo gha ma. Yo kọ. Kọ sikẹ dia, sikẹ mwẹ. Ọ sunu, vbene ne face wẹ, ọ ye na mi ya ko ma. Emwi ya ma, I ghọghọ, I do ghọghọ ma wẹ. I ghọghọ rre. Erha mwẹ emwi iran gha ni, ọ wẹ ne I do tama wẹ, wẹ ne u gha dee emwi iran gha property ni ma. Ẹmwata. The property nọ gha. Ija. Ọtuẹn ne ọkpa mu okpia ọkpa nọ mwẹ. A gha property. Ọtuẹn ne okpia yan property, a gha property ne okhuo. Ẹhẹn, ọmọ okhuo, ọmọ okhuo wẹ ra. Mẹ ma vberriọ, that means, property ọghe erha mwẹ ya, Osaze wa yan ya. Yes. Ọ ma na, Osaze a yan, mọ vbe yan vberriọ. Baba je na. Mọ ye yan vberriọ. Mọ ye yan vberriọ. Osa wẹ sẹ. Sister. Osa wẹ sẹ. Ani vbene I do tama wẹ, ya rhulẹ sẹ owa. Ọ ma, imẹ wa vbe kene imẹ rrie, imẹ vbe bẹghe wẹ na ma na mudia. Ọ ma ma. Iran gha kpẹ o, ẹnẹ mẹ ni ma kpata. Okay. Ọ ma, ya kpa, ya kpa. Tẹn mwẹ. Baba. Tẹn mwẹ, wa, tẹn mwẹ, wa. Ọ ma yin lọ. Wa mwẹ ne ghẹ sẹ. Wa bu khian. Na ghẹ si ẹta ọkpẹ ne uwa ke a rrie, I tota si, ọ wa mwẹ emwi kpataki ne ọ ya mwẹ tie uwa. Ọ wẹ na na gbe ọmọ zẹ yan, na bẹghe ne ọ rrọọ ẹgbẹ o. Yọnọ. Ẹ i nọ vbe tama uwa. Ne ọ kan rẹn, ne uwa ne na wa nọ. Ne ọ miẹn ọvbokhan mwẹ na, vbe I rhie ẹre, I wa lele emwi ẹko otọ wa dee. Yọnọ. Ma i kpẹ vbe avo, ma do biẹ emwi na. Ọ ma biẹ ẹse. Ọ ghi na. Biẹ, ọ si ẹre ghe ọtiẹn uhuanmwẹ na, ọ si ẹre nọ, mẹ i ghe ọre, ọ na wẹ iran do gu ẹko ọmọ. Ọ mose ne kherhe. Good. Ọ mose, ọ na do gu ẹko ọmọ. Gu a koko orinmwi na. Iran gha ye ru, ọ ma he kpẹ evba, ọ wẹ ne iran rhie ba ẹmwata. Ọ ma he kpẹ. Dọkpa vberriọ, mẹ na wẹ, I ladian ma vbe ọse mwẹ. Wa vbe ba ọmwa wo. Ẹghẹ. Ma na ladian. Ẹ i ma yi na dee, mẹ khama wẹ na, a vbe ye ẹhiẹn ya ro kherhe kherhe ne ẹvbo na yin. Sha. Confirm. Mẹ i ma dee vbe asọn nii, vbene I ta ban, ọ mose, ọ gha ro ne ọ ghe ne ẹvbo. Ẹvbo ha. Ọtẹn mwẹ mose. Ọ mose? Ha, ọ wo te iran miẹn ọmwa sẹ ọmọ na dee, ọ kẹkẹ ru. Erriọ nọ. Ha, mẹ i wa dee ni ghẹ, mẹ na wẹ, iye mwẹ na, ọvbokhan mwẹ na. I ma wẹ egbe ọre da ẹdẹ o. Mẹ wa, mẹ na ọghe wa. Oja. Ghe mwẹ ghe ọre. Ẹ na wa dee. Good. Ẹ wa dee ni. Ẹ wa rhie amẹ. Ẹ wa rhie emwi. Atagele. Pump it. Wẹ vbe ẹgbẹ ghi ma rẹn. Awa. Ẹhẹn, a si egbe, a wa lẹ vbọ. Ẹ wa nọ o. Nẹmẹ. Ẹhẹn. Ọmọ vbe igho dia khẹ wẹ nọ. Wẹ si. Good. Ọ ghi de vberriọ, ọ ma rhan vbe ọ ma rhan vbe unu. Ọ ghi ke gberra yi. Ne wẹ emwi ne ọ rre na ma rre ẹdẹ, ogie a bun gbe, lahọ sẹ mẹ. Vbene a rinmwian wẹ, rhie a rinmwian ọdafẹn mẹ, ne uwa deba mẹ ọmọ ọdọ. Rhunmwuda, okpia rhọkpa ma he ka khọn ọmọ hiehie. Ọdafẹn mẹ wa okpia ne uwa. Ivbi ọgha nọ, ọma nọ. Ina wẹ ne ekhue ni ghẹ rre. Ẹ wa gbe vbe packet. Ẹ ọ ya gu mẹ ọmọ ọdọ. Ọmọ ọdọ gu mẹ koko. A beautiful mother. Rhunmwuda, a gie ọba dan, a gie ore nọ ye. Erriọ wa nọ. A gie ọba, a gie osuẹn. Vbene ekhue ni khian rhie egbe, erriọ ọ rhie mẹ egbe. Erriọ nọ. Erriọ ọ rre ọdafẹn mẹ egbe. So. Eya emwi obọ nana, emwi obọ na. Erriọ de o. A na rrọọ. Ọ ma he kpẹ evba nian o, na ghe si ẹta vbene I ka ta sin. Wa ghe okhian ne ọ tuẹn ghi do a khian. Owẹ na guọtọ o. Ọ i wa lobọ na, ọ li iyeke owa na ya lobọ ne ọ kpala dian, ima hia, ima te ma yangan yangan ka vbe ma. Ya na, ọ na i wa rhie amẹ ya de ya. Ẹ ma ta. Bad. Ma bua na. Ọtẹn mwẹ. Bad. Aba movement. Mẹ ka na biẹ, ọ biẹ orinmwẹ na ni. Ọ wẹ wa ya vbe egbe ni, do ku, ọ biẹ ọre nọ, ọ wa ni. Uwẹ na ta na. Isekere ima, ọ ma rre owa, do ma rhan ẹrẹ ne ọ mu yan ẹn. Uwẹ na ya miẹn ghe ọdafẹn ima rre owa ni, a ghi ghe, rẹn ghi ghe ẹko ghi ladian ladian, ọ hanmwa. Ekhue ni, ọ ghi ya rhẹ emwi ẹn. Ọ na gba erriọ gha nọ. Ẹ ma ta. They get me for belle. Oh. Ọ ghi rhie ovbi ẹkpa nẹ ghẹ. Ọ do dia wa wẹ ọ wẹ iran hanmwa o, ne ọ ya lele khian ni o. Good. Ẹhẹn, ta iban wẹ na, ọ na kpa. Ọ wẹ iran hanmwa o, ya mu odọ, ne ya biẹ. I khian biẹ. A wẹ, ọ na do biẹ ne okpia. Good. Ọ na do biẹ ọmọ. The only son. Wa ghẹ nian, wa ghi mwẹ hia, orinmwẹ na hin nian, orinmwẹ vbe na hin. Wa vbe ghẹ, orinmwẹ vbe na. Eyan khe ọmwa ne ọ miẹn iran ma ghẹ ọkpa ya mina. Irẹn na kpa, wa do ghẹ, ọmwa mwẹ. Ọ na vbe lu ghae. Rhunmwuda esagiẹn ne ọ rrọọ egbe, wa ghe vbene ọ vbe miẹn. Ẹ o, ẹ o, esagiẹn uzọ na khin nian. Ẹ o, wa, ẹ o. Mẹmẹ, ọ wẹ irẹn ma understand. Mẹ ma understand na. Emwi ne ọ khẹke ne uwa understand vbọ. Ẹ i mọ biọ. Ẹ i mọ biọ. Gbe ju ẹja mu ẹko ọmọ na ko ere. Ẹ fi owẹ wa na wa. Ọmọ rẹ. Ọ na ya biẹ. Ọ ma rọ nuku mwẹ guan ghẹ yọ ya dee. Imẹ vbe a mu uwẹ, I na rhie la owa. Oba, Sister Mary. Sister Mary. Mary, mẹ vbe a ru. Sister Mary gbe. So you be mix blood. I told you say no be my papa born you. Sister Mary gbe wọn. A carbon copy of the family. Ya ya gbe. Sister Mary gbe wọn. Ya si vbe uwẹ. Baba. Eh? Sister Mary. God. Sister Mary. Sister Mary. Sister Mary no. Sister Mary, ọ bu wọn dee. Sister Mary, Sister Mary, mi a ghi wu wẹ na. Sister Mary, ọ bu wọn dee. Baba, Sister Mary, ọ bu wọn dee. Ọmọ mọ wa ọdiọn vbe owa na. Ọmọ mọ ọdiọn ne iran ni gha vbe owa na, yọ ta ni a wẹ. Ẹ ma ta. I ya lo evbare ne a ya zun mwẹ jọ ni, ne u na lele iye khọn ni. Sister Mary ọ tama mwẹ. I wẹ, Glory, epa kekọ ghẹ mọ zẹ yẹn yọ. Sister Mary, ọmọ dọhin, ọmọ na dọhin. Ini je gbe ighe abiẹsi ne ọ wi, mọ du ẹre. One five ni ọ. Baba, in this situation now. Ẹhẹn. Ọna ne ọ wa nọ na, ọ wa ma. Ẹhẹn. Ọna ne ọ wa nọ na, ọ wa ma. In this situation of ground now, uwa ẹko rẹ vbe uwẹ. Wa mọ da eke na mẹ na bi, rhunmwuda wẹ, erha rhie igue. Baba, wa igue ma rhie. Ẹdẹ nọ. Vbe ma rhie wa ma. Ya rhie igue. Eho. Ẹ u gba combination. Ya kpa wa na wọ. Ọtẹn mwẹ nọ na, ọtẹn mwẹ nọ. Ya gbora, ya gbora. Ugbẹ, ugbẹ, Baba. Ugbẹ, ẹghẹ ẹghẹ ya tama wa gbẹ. Ne ukpa ẹvbo na rre. Na mẹ si ẹgbẹ kan dia. Bẹ́ẹ̀ ni. Ya nọ mu ẹgbẹ. Ya la vbe ne ukpa. Ẹgẹgẹ. Baba. Ẹ to sẹ bọ ẹvbo. Remember say I be your pikin. Baba. Oh, I stand for you, Abba. Sasa, why you? Ya mu ẹgbẹ nọ rrie. Ni a mu ẹgbẹ, wa ma gua le ta lọ kun gbe. Okay, my property. Mẹ ma ka kha mu ẹgbẹ ọmọ na nu ku ẹfa kẹra. Ẹ tie ni mẹ, vbe a wu, vbe Sister Mary a wu. Vbe a wu. Tẹni akpa. Sister Mary tẹ wọn kpa ban wẹ, abọ wọn baba na nọ si, nọ si a. Ọ ma kọ, ẹ, a vbe rhie ọta eban. Ọ na vbe ta wẹ family an, ẹgbẹn an. Ọ wẹ irẹn ma ke ne ọ tie na miẹn ughẹ. Ẹ rhie ọta eban. Ẹgbẹ ni kere, ni ma kere, ọ na miẹn. Vbe ọtẹn wẹ na miẹn? Wa do ghẹ nian, oghẹ ne ọtẹn gha ghe la vbe ya khian, ẹ ọ na biẹ ọmọ ni. Ọghe oyin bu egbe. Wẹ bu ode nọ, ghe ọghe oyin a mu egbe ni a rhie igue. Iye vbe nu a mu ẹkpo, ne ọ na mu ọghe rre, ẹ, na zẹ o. Wẹ te kpo ne ọ mu anu sua wẹ, ne ọ wẹ rre a rhie igue. Baba. Ẹ, na nene emwi na kha. Baba. I'm leaving forever. Ọma. I'm cutting. Ẹ, nọ, wẹ. Ẹ, nọ, your power go down. Ẹ, nọ, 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 wẹ ya mu. Your poor people. Wẹ ra do. Combination of poor people. Baba na tie gbore. Èmi náà yẹ wọ́n. Bọ́dọ̀ ọ̀nà yìí, bọ́dọ̀ ọ̀nà yìí. Glorification of God for you. Magia, egbebu, egbebu na wa gbẹ. Baba, ya ya si ota sere, ya gbọlẹ. Baba, te, to, to, to. Ẹ, ke ye to. Baba, na, to, to. Tota. Ọ wẹ a gbe erhiẹn vbe igue, mẹ ne uwa gbe igue vbọ na. Ọfo. Omi mẹ ọkhin. Omi mẹ ọkhin. Era. Mọ biọ. Gie e gha khian. Ẹhẹn, ọ gbe ra. Akhuẹ ghi nọ o, usiẹn nẹ dẹ kigi nọ o, wa ivie ukpọn, uvie ọgiẹ. Dio wa sẹ. Wa die owa. Gie a khian. Era ye vbe khin. Wa gbọrọ emwi bu vbe a die owa, ya rhie nuẹn.